إلى حضرة النبي الكريم سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. سيقول لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على طلعة ذات المطلسم والغيث المطمطم والكمال المكتم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق هوية إنسان الأزل، في نشر من لم يزل من أقمت به نواسيت الفرق إلى طرق الحق. فصل اللهم به منه في آله وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. أما بعد. قال رحمه الله. Bermula puji itu ada empat. Puji qadim bagi qadim, puji qadim bagi hadis, puji hadis bagi qadim, puji hadis bagi hadis. Semuanya itu kembali kepada Allah. Minallah ilallah. Puji qadim bagi qadim itu yaitu Tuhan memuji dirinya sendiri. Itu puji qadim bagi qadim. Adapun puji qadim bagi hadis atau baharu ja kita lah, itu Tuhan memuji hambanya. Puji hadis bagi qadim, hamba memuji Tuhannya. Adapun puji hadis bagi hadis, nang baharu nih, pada baharu ngarannya hamba memuji hamba. Tapi samunyaannya itu kembali kepada Allah. Alhamdulillah. Nah, tu alhamdu tu alif lamnya alif lam lil istighraq. Artinya samunyaan pujian itu, makanya maknanya kada mufrad, maknanya kan segala puji itu istighraq tadi. Samunyaan pujian itu lillah, milik Allah jua. Sama ngaran Nabi kita Muhammad tuh. Hamada yuhammidu tahmidan. Ya kah? Hamada fi'il madhi, yuhammidu fi'il mudhari, tahmidan ismun masdar. Fahuwa muhammidun isim fa'il. Wa dzaka mahmud, mahmudun ay mahmudan isim maf'ul. Apa artinya? Yang dipuji. Nah, zahirnya aja manusia, zahirnya aja makhluk. Padahal yang dipuji itu, objek segala pujian itu Allah, domirnya huwa. Berarti nang mamuji huwa, nang dipuji huwa jua. Makanya tadi fahuwa Muhammad wa dzaka Muhammad. Nah, itu tuh. Jadi mun orang paham itu tuh marasuk ilmu marifat tuh pas tauhidnya tadi. Nah, itu. Jadi di sini semuanya kembali kepada Allah tadi. Wa qala aidan, sekadar apa ujiannya, sekadar itu pula pangkatnya. Tidaklah Allah mendatangkan ujian itu melainkan sesuai pangkatnya. Jar abah guru bahari, ka Ba'labaka wa Hadramauta. Itu napa tuh di ilmu nahu bahari napa ngarannya? Nah, artinya berentet tuh. Tarkib majzi ya kan? Berentet. Nah, kada apa-apa, inya ujian tuh bagus saja. Mangkat derajat. Kita aja sebelum merdeka dijajah siapa dulu? Sebelum Belanda, Portugis, iyalah. Cuma nang paling lawas Walanda pang. Walanda paling lawas ya kalo. Nah, itu pulang lapas Belanda, Suijap, Nippon ya, Jepang, ya kah? Makanya bila ada nang pina jolim banar tuh urang ada pepatah apa jar, jahat pada Jepang lagi jar. Iya kalo nang tua-tua tuh. Ih, jahat pada Jepang lagi jar. Nah. Jaka tidak pulang sekutu Inggris pulang, nang menjajah pulang jaka tidak. Cumanya berkat apa tadi? Urang kita ni napa pejuang-pejuang ya kah? Nah, datu kai bahari itu luar biasa. Berjuang dengan jiwa dan harta, jiwa raga dan harta tadi. Akhirnya merdeka. Cuma ada nang ajaib, zaman nang ini nah ada aja nang belum merdeka lagi. Dunia sudah nang zaman canggih nih masih belum merdeka. Kasihan banar dingsanak kita nang di mana nih? Palestina ya kalo? Hah? Nang menjajah Israel atau Israel. Nah, tuh Yahudi. Cumanya pang leh, inya handak memang kaya itu dahulu supaya Islam ni menyatu seluruh dunia, kena sentralnya memang di Palestina tuh, kena sudah diramalkan Rasulullah itu. Nah, itu pang. Cuma kita mata dunia melihat kejoliman bangsa Yahudi nang memang di Quran itu seluruh kitab termasuk apa bangsa nang paling muul, paling mecal di dunia, bangsa Yahudi. Kitab Taurat dirobah-robahnya. Nah, ya kalo, sejarah dicamuh-camuhakannya, nabi dibunuhinya, ham Yahudi tuh. Itu pang. Sampai menjajah Palestina nih, sampai menjajah Mekah tuh. Ujar Mekah tuh jar siapa kada dijajah? Buktinya situs-situs kubur Nabi Madinah ya kalo, keluarga Nabi, apa untuk tertinggal kubah Rasulullah tuh di masjid. Coba lihat di Baqi tuh, rata. Di Ma'la pulang makam Siti Khadijah tuh megah bahari pian diulahakan apa, penguasa bahari Ottoman lah, Turki itu mewah banar tuh pian dapatnya. Inggris, Yahudi nang ini begabung lah Saud. Nah, itu buhan nang kudeta jua tuh. Sampai wahini mana situsnya lagi? Malah jar Nabi kena kembali Arab tuh jahiliyah. Lihat wahini nih. Raja siapa nih? Nah, anaknya Salman. Bebulik ke zaman jahiliyah pulang ya kalo. Nah, itu. Ini memang sudah gejala akhir zaman sudah. Handak mendekati kiamat kita ini, makanya Nabi akhir zaman Nabi kita tuh. Gini umatnya nang wahini ini pulang. Tuh, tuh. Kita mendoakan nang di sini ya kalo. Artinya bila sembahyang doakan, Allahumma ansur ikhwanana muslimin wal mujahidin fi Palestin ya kita. Wahai Tuhan, tolongi ya, saudara kami nang berjuang nih handak merdeka dari kejahatan Yahudi. Nah, muslimin di Palestina tadi. Sambil jua nang produk-produk nang mendukung Amerika Israel tuh di anu, stop, stop menukar, nang talanjur biar sudah. Sayang jua nang kecap dibuang-buang sabun. Iya kalo, nang talanjur sudah aja. Nah, nang mengepse-mengepse sedang aja sudah. Ada aja sudah kita ajat, ampun abah guru ada aja ya kalo. Nah, napa ayam napa lagi nang parak-parak ni napa nih? Nang kakentuckian ni napa? Macam-macam merek. Nah, Rocket ada aja. Ya, bapak memakan nang kada tapi pahamnya kita. Masya Allah. Maka jahatnya Yahudi, makanan minuman itu dicampurnya minyak babi. Nah, itu pang jahatnya Yahudi tuh, pian. Nang haram dimakan Islam tuh dicampurnya. Kayak Facebook ini kan kita kada kawa nang pina terlalu keras diblokirnya. Semalam nah mengirim nang kisah Palestina, harus tiga buting dibloknya langsung. Anda melanggar ketentuan kami, ham. Padahal mengisahkan kisah Palestina nang dijolimi ngitu aja. Kada kawa inya ampuninya pang nih semunyaan. Ya kalo Facebook ampun Yahudi jua, YouTube apa, YouTube iya jua, Google iya jua. Nah, kecuali nang kaya anu negara Rusia kah? Nya ada beulah mesin pencari tu. Ah, kada ingat ngarannya Yandex kenapa kada ingat nah. Nah, Google Amerika ya kalo. Nah. Padahal dahulu nang selain WhatsApp lawan BlackBerry ini ada ulahan urang kita Islam dulu. Turki kenapa tuh? Bip bip kan ngarannya tuh. Iya tuh kada tapi dipakai urang kita nih kada paham jua. Kada anu jar, kada viral dipadahakannya. Kada pepeler jar. Ini nang pepeler dicarinya, popularitas. Nang populer, napa populer kah? Nah, sambat pepeler. Nah, tuh dicarinya. Iya kita nih, zaman sudah akhir zaman ya. Masya Allah. Ya, untung kita Indonesia merdeka, maja kita sama aja jua kita nih nasib. Cuma pang datu kita matian. Banyak. Ya kah? Nah, tembak Belanda, tembak Jepang. Cuma takana nang bakajian kada apa pang. Nang bakajian ya kalo. Nah, ada nang untalan, ada nang basal, ada nang jimat, ada nang amalan. Oh, itu pang. Dipelihara Allah Ta'ala tuh. Nah, kada gampangan pian memerdekakan negara Indonesia nih. Nang dudi ini naren nang korupsi-korupsi ini nang balum merdeka lagi. Rakyat ini belum merdeka kecuali rupiah netral, kada lagi tinggi inflasi susutnya. Nah, saraba murah, sekolah gratis, nah, ayo kah kesehatan gratis. Kesehatan, pendidikan, gawian pulang nang jakat-jakat, nang kaya-kaya pengusaha disisihakan gasan nang pengangguran. Ya kah? Makin miskin, ada jakat tuh jalan 10%. Eh, 10% aja. 2,5%. Nah, pajak non muslim aja situ. 10 kah 11 kah. Jadi nang Islamnya jakat sudah. Ya kalo, nah, nang non muslim pajak. Ya am kita nih tagancang pajak pada jakat kaya apa. Wa qala aidan radhiyallahu anhu. Ingatlah bahwasanya kita ini di dalam nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu diliputi oleh nur Muhammad. Napa jar guru bahari? Nang di Quran nang fi imamim mubin, jadi surah Yasin kenapa tuh? Jadi kita nih di dalam musala, di dalam majelis. Ya kalo, itu majelis kita, rumah kita di dalam napa nih? Di atas tanah, di atas bumi lah, di bawah langit. Ya kalo, nah, langit, bumi, alam semesta ini pulang di dalam nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nur Muhammad tuh mala'al akwan. Mancak tuh mendengar kita. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, mala'al akwan, mala'al akwan, Habibi Muhammad, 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 khairil mursalin. Orang kanakan bahari tamasuk qasidah favorit kanakan bahari pondokan Martapura sampai wahini nang tuha-tuhanya. Jadi abah guru tu menyisipakan paham Nur Muhammad ini di dalam maulid dan apa, qasidah atau syair tadi. Nur Muhammad itu meliputi langit dan bumi, alam semesta. Kamana aja kada terpisah daripada Nur Muhammad, baik pandangar kita, panglihat, pencium, pangrasa, pangraba. Ruh kita, tubuh kita diliputinya. Itulah yang dimaksud oleh Zaid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Al-Hasani. Mimnya Nabi kita itu napa? Mulkuhul mamdud, haknya hauduhul maurud, mimnya muhitum bil maujud. Nah, ini muhit, meliputi. Yang terakhir dal, dawamun fil maqamil mahmud. Sidin dapat dari Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh atau Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani dapat dari Nabiullah Al-Khidir, Balya bin Malkan alaihi salam. Nah, itu. Jadi ada nang madahkan sasat. Jadi Nabi Khidir aku ini dasar mulai bahari dipadahkan sasat. Mana Nabi Musa madahkan sasat jua. Ya kada? Ngek kita tamu kekanakan. Bah, di Nabi Musa. Nginilah nang guru nang cagar mendidik aku disuruh Allah Ta'ala. Betamun kakanakan kada berdosa dimati dicekek. Bisa tasalah sako Tuhan aja Nabi Musa. Pian nih tuha aja tasalah. Sasat pian nih mano membunuh kananakan. Nah, makanya jar Nabi Khidir jangan umpat aku, aku ini sasat. Tapi nang menyuruh ikam datang mengaji siapa? Ilah jar Nabi Musa pulang. Allah Ta'ala nang menyuruh. Nah, yang kayak itu ulun kaduanya lagi sudah mahual pian ya. Sekali lagi bilanya masih aja tikas, nah, makanya sini tiga jurus aja aku bari ikam. Bila ikam kada akan sanggup umpat aku. Pertama tetamu kapal rakai, kedua tetamu kakanakan jekek sidin, nang ketiga kampung urang jedam bakhil dibaikiakan sidin rumah nang rumbih. Nah, sekalinya mah sudah tiga jurus tadi, KO Nabi Musa. Karena Nabi Musa masih ahlul kitab, masih ahlus syariat. Kada kawa memandang ahlul hakiki, ahlul kasyfi. Nah, ahlul rabbani kada kawa menyelam ke situ. Akhirnya sebelum berpisah, nah apa rahasianya mun sebelum berpisah nih? Nah, kapal itu bila kada kurakai dibajak oleh perampok. Sebelum kapal tu dirampok urang, kurakai dahulu supaya perampok kada benafsu. Jadi selamat nang membawa kita tadi, kada sampai utak Nabi Musa ke sana, ilmunya kada sampai. Kananakan nang ini kuitannya soleh dan solehah. Nang ini kini cagar wani lawan kuitan, sudah ada ciri membunuh kuitan itu sudah ada. Daripada kuitannya dibunuhnya, baik kubunuh bedahulu kakanak nang ini. Anaknya selamat, kuitannya selamat jua. Kada sanggup utak Nabi Musa memikirakan ke sana. Nang katiga, kenapa aja kampung tu tahu aja memberi, jangankan memberi makanan, memberi nginum aja kadada lalu. Menukar nih pulang, handak menukar karena aku nih menjuali, saking jadamnya tuh. Tahu di wadah kita nih kampung napa benar nang itu leh. Ih, bahari aja guru di tafsir tuh ada disambut ngaran kampungnya, cuma karena aib di sini ditutupi di tafsir. Nah, ujar sidin, rumah tu rumah anak yatim. Di bawahnya tu ada paninggalan jaka amas, dinar, dirham gasan ongkos anak yatim tadi, jaka membaiki rumah, bausaha. Nah, supaya kada mengemis-ngemis. Kena Allah memberi hidayah petunjuk bahwa harta paninggalan kuitan tu masih ada tadi, aman. Aku ni menyelamatakan aja supaya inya nyaman kada behujan bepanas, anak yatim nitu. Kada kawa utak Nabi Musa ke sana, pacah kelahar. Sama kita nih, kada pernah belajar tauhidul af'al, kada belajar tauhidul asma, kada pernah belajar tauhidul sifat, tauhidul zat, kada pernah belajar sifat tujuh. Jangankan sifat tujuh, matlab tujuh aja kada pernah belajar. Bahwa Tuhan itu laisa kamislihi, bukannya jisim, bukannya jirim, bukannya arad, bukannya jihat, dan seterusnya. Ngarannya matlab tujuh, nitu aja nah. Kada tahu napa matlab tujuh nitu. Nah, itu paling dasar kajian tauhid tu, ma'rifat mubtadi. Naik pulang ke SMP nah. Apa mbah PAUD, PAUD tadi, PAUD. PAUD aja tu, matlab tujuh, TK. Naik ke SD. Napa? Sifat 20, naik ke SMP sifat tujuh nih, lawan sifat ampat. Sifat tujuh napa? Kudrat, ma'ani tu, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kada pernah belajar nini. Iya tu menyalahakan urang ajinya. Masuk pulang tauhidul af'al, asma, sifat, zat. Kada pernah belajar, manyasatakan urang jua. Di bab terakhir tu nang bab Nur Muhammad tu. Tauhidul sifat, tauhidul zat, khotimah, durun nafis tu bukan. Kada pernah pulang belajar martabat tujuh. Syekh Saman Al-Madani nang melajari kada pernah. Lalu tumbur di mana-mana. Nya bahari tu saking jahilnya. Anu nih, Google kada tahu, internet kada tahu, wawasan kada tahu, sadikit-dikit. Bila balain pengajian pada ampun sorang, sasat, kafir. Padahal sorang nih kada bisi sertifikat surga lagi di akhirat. Jangankan sertifikat, sigil sapuradiknya aja kada bisi. Hantia napa? Lalu itu menandakan man katsura i'tiraduhu, apa jar? Man qalla ilmuhu katsura i'tiradu. Siapa nang sedikit ilmunya, siapa nang dangkal pengetahuannya, maka banyak menyalahakan urang. Pokoknya undanya bilanya lima tambah lima pasti 10. Lain pada ampunku, sasat. Kadang kaya ja kawan. Ulun sembilan tambah satu, di sikung ulun delapan tambah dua, di sikung ulun tujuh tambah tiga, di sikung ulun, hah? Anu, anam tambah ampat, di sikung pulang ulun 20 kurang 10. Di mana salahnya? Di sikung lima kali dua ulun jaham, napa habar? Same mawon, bodoh ai. Nah, itu pang kita ni supaya pintar, cerdas. Makanya Nabi itu bersifat sidik, amanah, tablig, patonah, jujur, dipercaya, menyampaikan, yang terakhir jenius, cerdas dan bijaksana. Ini sekali mengaji wani banar madahkan Nabi buta huruf. Emang lo pintar pada Nabi? Juz Amma aja kada hafal, madahkan Nabi buta huruf. Nang hafal cuma juz alpukat, juz apa lagi? Juz sirsak, ya. Itu pangkat nah, tekor. Lem tuh. Masya Allah, tuh banyak mana kita nang disusupi Yahudi ini, bian sejarah kan disusupi Yahudi kita nih, lalu melecehakan lawan Nabi kita. Padahalnya tahu Yahudi kah, Masrani kah? Nasrani ya Allah, samunyaan agama tahu bosnya Nabi Muhammad tuh the best of the best. Nang makhluk terbaik daripada seluruh makhluk, manusia nang paling terbaik, nang paling mulia, nang paling hebat di alam semesta nih, sikung aja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cumanya ditutupinya oleh Yahudi nah, liyutfi'u nurallah, kitab di napa kita diedit-editnya, dihapus-hapus, tatinggal ada masih. Sampai di kitab Hindu tuh ada ngaran Nabi kita tuh. Injil ada, Taurat ada, Jabur ada. Tuh pang. Nang seikung nang cagar menyelamatakan nih daripada api neraka, nang lain kada nang sanggupnya menyelamatakan, angkat tangan. Nabi kita Muhammad ja, "Ana syafi' anal musyaffa'." Nah, akulah nang memberi syafaat, akulah nang diharap syafaat tadi. Nah, itu tuh. Ya kita nang hakun besalawatan nih, artinya maandalkan amal nih, bilang banyak balang kambingan, balak apa jurang, balang sapi macam-macam. Nah, sakalinya ujar Allah Ta'ala, jangan nyawa caburakan umat Muhammad nito. Napa inya pernah duduk membaca salawat di majelis sam. Itu kan setahun sekali aja turun inya. Iya tuh salamat ham kaya apa. Berkat salawat nitu nah. Ham berkat salawat nitu. Artinya salawat itu menyelamatkan kita daripada api neraka. Nah, jadi makanya betunggal aja amalan tuh, jangan handak kebanyakan amalan. Kalau karacunan, overdosis, amalan anu, amalan apa mendangar bagus tarus. Kaya kita nih, salawar anu bagus, baju anu bagus. Pas samunyaan pelet bagus, ya nang kada besalawar lagi kepentingannya. Kada bebaju lagi bagus samunyaan. Pokoknya betunggal aja amalan nang paling baik. Bukan mawadan lain kada, nang lain bagus, cuman ini nang paling bagus. Nang the best seluruh amalan, sholawat kepada Nabi Muhammad, karena amalan nang lain bisa diterima bisa kada, kacawali sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam, kena pulang sambungannya. Ini anu, hari dingin ini mata pina. Nah, sambungan sedikit lagi nah, Asmaul Husna. Senjata mukmin lah. Samalam ngaran Tuhan Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, sudah kalo? Ini pulang As-Salam. Nang kaanam nih, Asmaul Husna. Apa makna As-Salam? Maknanya sejahtera daripada kekurangan. Nah, atau nang memiliki keselamatan, sama aja As-Salam itu artinya. Makanya pintu keselamatan ngarannya Babus Salam, rumah keselamatan Darus Salam, Baitus Salam, dan seterusnya. Khasiatnya, faedahnya, nah, manfaatnya, fadilat, keutamaannya, apabila dibacakan akan dia di kepala orang yang sakit seperti dikatanya atau dibacanya, "Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam," sebanyak 121 kali. Nah, itu dosisnya. Rigit kuncinya, jaka gigit kunci tah. 121 kali baca ya salam, atawa 136. Nah, dua nih pilihan, 121 atau 136. 136 kali dengan suara yang nyaring, sakira-kira didangar oleh orang yang sakit itu, dan dengan mengangkat dua tangan sambil baamin. Insya Allahu Ta'ala, disembuhkan akan dia dengan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala selama tidak hadir ajalnya atau dikurangkan daripadanya sakitnya itu. Sakit itu berkurang selama umur nih belum apa, belum sampai. Nah, cuma pian bila urang tuh takutan mati, handak mati nih takutan, bah mati jua aku jar. Nah, pian capati basilaturahim. Punya teleponim kada kawa betele anu, kada kawa bejalan, miss call semunyaan, video call semunyaan. Mulai marina, apa nih, julak, anu gulu, angah, apa lagi? Semunyaan, nah, belum kawa bejalan makin bagus. Kada jadi mati. Urang tuh handak mati, basilaturahimnya kada jadi mati. Silaturahim tuh manjangkan umur. Nah, itu. Tetawa pasti. Kaya apa aja nang pina handak mati itu dapatnya basilaturahim. Iih. Tapi ini sabujur pina ada dulu nang garing banget tuh, siapa ya di Pal 7 tuh. Nelpon. "Assalamualaikum guru." "Waalaikumsalam." "Ah, jar ulun, apa pian?" "Kada apa aja ulun nelpon banar aja, doakan guru lah jar, mun garing jar, 2 bulan sudah jar. Mun ujar dokter ini bisa anu nih habis nih jar." "Oh iya kah?" jar ulun, "Kada dokter jadi Tuhan," jar ulun. Salahnya panjang sampai ini pian, ham, jadi diteleponinya semunyaan, kakawanan pengajian, yasinan, urunan, teleponinya. Nah, berarti pian bila handak mati banyaki menelepon aja. Nah, kada jadi mati jua. Dan itu sabujur pian tetawa. Kada jadi mati punya bila pian kawa basilaturahmi itu. Termasuk nang dok anu baroko nih dipadahakan tu nang bilanya baroko nih jar. Lakas mati anu apa nih? Nanti gambarnya pina saram-saram di kotak rokok tuh. Anu nih nang ro anu apa nih, belubang lah gulu, hirang jantung macam-macam. Padahal nang bujurnya salama urang tu baroko panjang umur. Nang kada kawa baroko tu lakas mati pian. Nah, jadi bila handak panjang umur banyaki baroko. Ini nang kada katuju rokok ni buhan Wahabi, buhan Salafi, mun buhan NU-nya ahli hisab semunyaan. Banar betakun apa hukumnya jar baroko di mata ulama? Haram toh. Bila baroko di mata ulama, luyuh mata sidin. Ya, apa kada haram? Supaya jangan mangantuk nih. Dan barang siapa lagi membaca salamun alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh atau assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh tiap-tiap hari 100 kali. Wah, malah. Iya, membaca salawat pina hinip. Begaya nyaring benernya. Nah, tiap hari membaca assalamualaikum nang kaya batahiyat tuh 100 kali, insya Allah tidak merasa ia akan hararatul maut. Nah, napa jar kita? Kalapar, haus, sakit, handak meninggal tu kadada. 100 sehari. Dan menjadi mudah pekerjaan, tidak jatuh ia pada kepayahan dengan izin Allah. Nah, itu fadilat assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullah. Atau handak masuk rumah tiga kali, salamat dari kapakiran. Qul huwallah pulang. Nah, itu. Nah. Kenapa nyaman aja? Nah, itu pang bila parak lawan Rasulullah tu nyaman deh, mati nyaman, dikubur nyaman, hari bebangkit nyaman. Kenapa? Anu, jaka kita tu bejalan bedua Kapolda, baitu nang sacoret-coret tu pina handak marazia bepikirnya. Bus ada di dalamnya, beliung kita aja. Nah, sama nih, sama. Ya kalau sama kita berdua Nabi Muhammad, mana haratnya Izrail Nabi Muhammad. Mungkar Nakir lah, Pak Kacil, Katu Kacil, siapa lagi sambati? Harat siapa? Nah. Adanya ceramah di luar tuh nya. Nah. Buting lagi nah. Tentang assalam nih. Dan barang siapa nang membaca pada musim penyakit, nah jadi kita musim nang penyakit berjangkit itu napa ngarannya? Nang menular itu lah, nang kaya semalam apa kisahnya? Wabah lah. Salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim, tiap-tiap hari 28 kali. Nah, itu ja bacanya. Insya Allah selamat ya daripada bala, apa tadi, penyakit nang wabah tadi. Nah, sama musim corona tadi itu sama tak. Nampihan dah corona ya kalau musim kada berduit pulang. Makanya banyak berjual aja musim kada berduit nih. Berjual baras, apa lagi? Berjual minyak lamak, gula, teh, yang sembako nih ya kalau. Nah, tanah juali aja ke masjid jua. Supaya kawa tuh haji umrah. Lakas aja pian bila berniat nak umrah haji lakas tuh payu. Ini nang pina garingan berataan nih, mangga kada berduit aja. Cuman berduitnya kada garing pang. Nah, tetawa tuh. Komplikasi sekalinya, kurang vitamin D aja. Wallah karim. Ya, mudahan dosa kita diampuni Allah. Dapat rahmat syafaat Rasulullah. Sambungannya pulang Al-Mu'min. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nuril anwar wa silal asrar wa tiryakil aghir wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa sahbihi al-akhir adada ni'amillahi wa afdalih. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubillah min hali ahlin nar. Nas'aluka Allahumma hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik ya karim. Waj'al hubbaka ahabba ilaina minal ma'il barid. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannata darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.